Diwall oa gwechall kwa pa oamp pa oamp yaouank kwa, 'ba 'ba Bretagne amañ kwa. Fezh e rae me 'ma un tonton eñ oa Pariz kwa, eñ oa bet martolod hag fe goude 'na toull bloavezhioù goude 'na cheñchet e dreid gantañ ha oa chom 'ba Pariz kwa fe 'na ket labour all kwa, ti Alstom pe 'moa lec'h kwa. Bon hag Ma baeron oa kwa, hag fe dont a rit da vro Kêr-Nantes, gouret Parizianed, pa vegn 'bar Pariz vegn Bretoned ha pa vegn vijent vro vijent Parizianed kwa. Se e kont ar familh kwa. Tro-walc'h an traoù kwa. Fe tonton Albert, tonton Albert oa ma baeron kwa. Hag fe me vije kurius ivez da c'hoût penaos e kont 'bar Pariz ivez kwa, an Tour Eiffel ha tout, ma fe pa oan bihan kwa. Ha peogwir oan i baeron Pa oan chom a-gêr da skol, skol 17 lakaat oan chom gêr, fe voilà din fe rev da da reniñ dont da welet fe dont un tamm tro da Bariz ivez da ti Baeron kwa. Ha fe hat bloaz kentañ neuze fe oan chom a-gêr, fe oan aet da Bariz ti ma donton oan kaset fe me preparo an traoù gant te gentañ bloaz fe gant lizheroù voilà, bon, revo din an DPD dezhi a oa des programm din tout fe ha-i ben seizh eur noz bar Mont bar Montpailhas hag hag aze Gabriel toket me sell pa vi deu maez de souterrain voilà din te fait ket met c'hoant eus aon kichen an horloj vras quoi. Met han gomz-da, ba ma balijenno prav a deut da gnin hein. Evel just pa c'herve-se gwechall vije kas a bern treo quoi. Du-mañ deja voilà ur c'hochon deja a-raok banniel on da Bariz quoi. Met-se ma valijennet gant kig quoi, chaosis, pate, fe hag tammoù traoù all kwa. To valijennoù a lakaet din. Hag uo a lakaet ivez paket 'ba 'ba journal e oa kwa. Hag voutailh Calvados da tonton Albert. Bremañ vez kas a whisky ha parfum ha fleur ha traoù met ouzh ouzh ket bet fantaisie neuze kwa. Hag feiz, valijenn all ma 'meus dilhad kwa, dilhad all recherche kwa. Ha me da welet tonton Albert e Parrain hein kwa. Montparnasse hein kwa. Fe me dont maez da souterrain Selvadron-ni. Diwall oa oamp ba c'hampagn met gwellin sklaer moarvat. Voilà, de maez souterrain Selvad pelec'h vefe noloj vras. Och, distum ha gwelet tonton Albert. Hen ar pezh penn he blev gwenn a la brosa he kwa, 'vel militerien ha oa bet 'ba ar martolod kwa. Distum hag a tonton Albert kwa, parrain kwa. Bon, a fe ti parrain he kwa, fe kam kintiroù di ha tout, hag oh ma kontant oan pa ne gwelet tout pezh ma desañ. Tout pezh ma desañ dezhe. Ah ya, spontus encore. Fe aet oan mat, debriñ mat gant, kousk mat, ha dewaler oa li, voilà din, he fenn da welet da zol Vincennes goude merenn kwa. Met deus beure se labourchi, labouri kwa. Hag oa ma dintin a din da c'hortoz eus merenn 'teus ket anvet eo ma merenn un eur met da c'hortoz merenn 'teus ket met un tamm tro ha besoin oa oa chom ar banlieue parisienne kwa. 'Teus ket da mont un tamm tro kwa, me mont un tamm tro kwa. Met la oa din ma gêr 'ba Deskelo kwa. Ha me ma lâre oh fi Deskelo, Deskelo, bon en skrudañ bon ma greiz-tout ma gwelet pa oan 'ba Rudun 'ba Beuzon WC. Hola, hola. Pra signifie se en galleg? Ah, kalz 'm eus amañ. Voulez-vous causer? Ha se vese vo koulz vo vese mo ket den da skrunañ. N'eus ket bet kaozeal d'ober amañ. Bon, me Anton a welet Fe disparti oa he. Ha bon, me antren ma-hun. Fe ne do wel en gouloù du aze. Ha prac'h an dor, ma. Me kom la. Alo, mamm, aze out? Alo, ma zad, aze out? Respont bet. Koulskoude d'un eur ma emañ gant ho merc'h a-du me e kreisteiz 'vije merenn. Ha respont bet. Oh neuze ma soñj, oh met ma Doue, amañ zo daou on oa benn daou marteze daou lakaet he benn 'ba gouloù du amañ. Ha me sell 'ba. Ha me laka ma benn 'ba gouloù du ze neuze kwa. Ha lâret dezhi, Alo, mamm, aze oc'h? Alo mamm, aze Pariz, tonton Albert. Respont dit papa. Alo ma zad, klev ez on. A-benn fin me lâr da ma zad hein. Ma zaou oas mev dit adarre. Kar c'hwezh fall zo gant helan.